tervitused Naxose saarelt. Oleme siin umbes 5-tunnise praamisõidu kaugusel Ateenast, imeilusal Naxose saarel ja Hora linnas, ehk siis kohalikus pealinnas. Siin on ülikaunid majad, sellised valged, mõned üksikud sattuvad kalba kohta, aga tegelikult enamus siin on väga hästi korda tehtud. Mõnus idülliline, ma ei tahaks öelda küla, aga tõesti ikkagi on linn. Et kui tahate minna Mykonosele või Santorinile, siis võib-olla tasub pigem mõelda hoopis Naxose peale. Siin on hinnad paremad, ma arvan. Pole käinud küll Mykonosel, Santorinil. Hirmu juttu olen kuulnud, aga siin on täitsa üksed enam-vähem hinnad. Toidud väga head, inimesed väga sõbralikud, arhitektuur suurepärane, rannad väga kenad ja natukene lähemal ka võrreldes Santoriniga, kui näiteks tulla laevaga. Ehk igal juhul tasub tulla Naxosele ja lähme vaatame veel järgnevate päevade jooksul saare peal ringi, linna peal ringi ja käime rannas ka muidugi. Siin praegu oleme Veneetsia kindluse radadel, ehk siis siin kunagi on olnud suur kindlus, nüüd on elumajad. Paljud on need siis seinad uuesti kasutusele võtnud oma majaseintena, samamoodi näiteks vanalinnas ka. Väga ilus vanalinn on siin. Et mõned üksikud kohad on natukene lagunenud, aga enamus on kõik väga ilusti korda tehtud. Inimesed elavad siin tõenäoliselt, majutuskohti kindlasti väga palju. Hästi ilusad rahulikud tänavad on, palju üles-alla kõndimist ilmselgelt. Aga rahvast ei ole väga palju praegu, kuid kindlasti võiks olla, sest väga ilus on siin. Ma arvan, et kui ma ei ole küll käinud Santorinil ja Mykonosel, aga ma arvan, et siin on kindlasti parem, sest inimesi on vähem. Sa saad reaalselt nautida, sa saad teha siin pilte, vaadata, kassidega mängida, lihtsalt elada oma rahulikku turistielu ilma pidudeta. Mul venna oli tunne, et Naxos on väga lahe saar ja nüüd, kui siin vanalinnas ringi käia, ma saan aru, et see tõesti on nii, et siin saab reaalselt natukene nagu aega maha võtta ja nautida seda ilu, mitte käia nagu turistikolonnides igal pool nagu, ma ei tea, Dubrovnikus näiteks, kus iganes veel käia. Et ma eeldan, et ka Santorini ja Mykonos ei ole väga palju panevad selles osas. Palju on muidugi erinevaid selliseid meenepoode, gift-shoppe, aga see on loomulik osa. Kreekas on väga tugev osa majandusest on turismil ja seda tunda, aga sellest hästi ilusad asjad on. Sellest Hiina jama mulle tundub pigem vähe. Kui tundub, et midagi on, siis pigem ikkagi vähemalt kohaliku tunnetusega, ma ei tea, kas on üks kohalik või mitte, aga paljud asjad ikkagi peaks olema. Kunagi oli Kreetal Knossos palee, mis oli niisugune labürint, ilmselt eksis ära. Siis mulle tundub, et ega need Kreeka saarte ja linnad väga palju ei erine sellest üldse, et ega siin Naxose Horas ka täpselt samamoodi. Ega kui kaardi pealt ja vaata, kuhu lähed, siis sa jõuad ikka ühel hetkel välja, aga vahepeal mingid tupikuid ja üles-alla palju liikumist ja niisugune täitsa labyrinti tunne, et vaatan, kus kaudu sa saad liikuda, kus ei saa. Ei ole päris fees võib-olla, feesis oli ikka päris jõhker, aga ka siin ikkagi on võimalik ära eksida natukene. Järgmine peatus on Apolloni tempel, mis on meie selja taga. Sinna viibiks niisugune väikene kitsas maaribake, aga praegu on väga tormine ja väga palju lainetab, nii et siin viskab vahepeal laineid üles. Saab märjaks. Tuleb mütsis kinni hoida, muidu lendab minema.
ja väikene pärastlõunane jooks. Tavaliselt teised hommikuti, aga seekord pole väga aega olnud. Mingi lollakas jookseb siin Naksode saarel. Mingi, ma ei tea, 28 kraadi äkki või? Kuskil maantee peal. Eestlased. Väike saar küll, aga väga künklik. Ja uskumatu palavikka. Ma olen tugev iseseisev mees, kes mõtleb oma peaga nagu kõik need ümberringi. Tere hommikust! On kolmas päev Naksosel. Me lähme autot rentima. Simo on kõik eeltöö ära teinud. Nüüd on lihtsalt vaja minna kohale ja siis lähme saare peale avastama mägesid. See autorent ei ole siin lihtsalt käinud, või no ma ei ole veel kätte saanudki midagi, aga käisin mitu erinevat kohta siin läbi. Üheks päevaks on arusaadavalt kallis. Siin eile, kui ma küsisin, kõige odavam oli 45 sularahas. Kõige kallim on praegu 55, lähemegi praegu kallima poole, aga see on Fiat 500. Ehk siis tundub siuke veits lahedam. Pole kunagi sõitnud sellega. Vaatan, kuidas läheb. Proovin äkki saab alla rääkida ka, et 50 sulas, aga ma ei tea, kas see läheb nii. Saime nüüd rendiauto kätte. Fiat 500. Fiat 500! Esimene peatus on Halki küla. Oli nii või? Yeah. Mägi küla. Loodame, et saame süüa seal. Jõudsime nüüd külasse ja hakkame sööma. Minule hiigelsuur šokolaadikrossant. Simole mitte nii suur, aga küllaltki suur spanakopita. Ma ei tea, mitmest sul on juba. Ma olen võtnud vist iga hommik spanakopitat tõenäoliselt. Ma ei mäleta hommikut, kus ma ei oleks seda võtnud. Ja ma olen võtnud iga päev ühe gyyrose. Ehk siis mul oli 5 päevaga 6, nad on 6 päeva, nii et täna tuleb 7 gyros. Ja mingid šašlõki vardasju ka veel, nii et ma olen leidnud selle, mis mulle meeldib ja ma jään selle juurde. Ei, ma ikka proovin uusi asju ka, aga vähemalt üks kord päevast tuleb üks gyros ka ära süüa ja üks spanakopita. Ja cappuccinot pakutakse siin kaneeliga. 2 aiakest ja 1 kohv, kokku 7,50. Halki on hästi lahe väike külakene, aga üks asi, mida kindlasti peab siin tegema veel, on minema külast väljapoole ja kõndima siin mööda siukseid väikseid, mida ikkagi, nad on külavaheteed, aga siin see tee viib järgmisesse väiksesse külasse või nagu, see küla selle kohta on võib-olla palju öelda juba, aga hästi mõnus siukene rustikaanne tunne, inimesi liiga palju ei ole
temperatuur on mõnus, saab varjus vahepeal olla ja hästi lahedad siuksed väiksed mägikülakesed. Jõudsime pilotigrill. Nüüd on lõunasöögi aeg. Täna võtsime salati ilma fetajuustuta, sellepärast et nädal aega Kreekas hakkab juba tunda andma. Figuurile või rahakotile? Mõlemad. See naksuse juust peal. Hea. Raseda naise kõige suurem vihavaenlane, trepid. Me jõudsime nüüd Aperinthose külasse, mis on vähemalt sama ilus kui eelnevad külad ja linnad, mida me oleme siin külastanud. See tundub, et see on veel rahulikum, see on kõige kaugem Naksuse pealinnast, aga väga ilus mõnus atmosfäär on. See on ka mõned videokaadrid siit lennates tehtud. Siin pool on juba okei lennata, ei ole mingeid õhupiiranguid. Ehk siin peab kõvasti võhma olema, et jaksata üles-alla liikuda siin. Aga nüüd alati on see väärt, siin on väga palju fotovõimalusi ja kuna väga palju inimesi ei ole, siis väga lühikese ootamisega saab teha põhimõtteliselt kõik fotod ära, mis sa tahad. Ei pea minema Santorinile. Mägedes oleme siin nüüd päris palju sõitnud. Ei ole midagi väga hullu tegelikult, täitsa okei on. Vahemaad on lühikesed ja teed on head ja liiklust on üsna vähe. Võib-olla ei ole nagu väga häid kohti olnud, kus loojangut nautida, või ütleme nagu kuidagi nagu neid vaateplatvorme hästi on vähe, et me mingi paar üksikut on. Eks me nüüd ühte läheme, loodame, et seal saab aega veeta Rotonda terrassi juures siis. Ja jah, vaatame, kuidas läheb. Drooni akud mul on vaikselt kummi läinud juba, nii et sellega läheb keeruliseks. Aga muidu on üldiselt lahe. Väike Fiat 500 saab ilusti hakkama nende teede peal.
just tulime loojangut nautima, aga nagu näha, siis ega loojangut siin väga ei ole. Oleks ükskõik kumb eelmiste päevade loojangutest praegu, siis me näeks täitsa midagi, aga nüüd me ei näe mitte midagi. No mingi paar värvi laiku seal on, aga see on suht kõik. Aga meil on tore ikka ja saame minna nüüd õhtus sööma filoti peale ja võib-olla midagi jõuab veel teha, aga kahjuks loojangut ei näinud. Kalimera! Viimane päev Naxosel on nüüd kahjuks alanud. Või noh, kahjuks, et viimane päev on. Muidu Naxosel on väga äge olnud. Täna nüüd lähme teeme väikse hommikusöögi ja käime veel linna peal, käime rannas ja lihtsalt naudime seda elu ja melu, mis siin on. Mägedes oli väga äge. Kahju, et seda ka nii vähe oli. Kõike on liiga vähe olnud. Ega rannas samamoodi me ei saa liiga palju olla, sest väga tuuline on. Hommikusöök ja kohv taas Sitaaris otse siin keskväljakul. Päris head söögid on, värsked, soojad. Nii et naudime. Mina võtsin kohaliku justu piruka ja Liina võttis šokolaadi krossanti või saiaka, sest ta ei ole krossanti kujuga. Jah. Väga hea. Milline väsitav päev on olnud. Me oleme terve päev läbi passinud rannas, söönud ja maganud, sest söök oli liiga toitev, seda oli liiga palju. Õige Kreeka elu, õige puhkus. Aga see söömine võttis ikka läbi küll, suure portsjonid. Toidukooma, jah, aga seda ei ole väga palju. Eks lõpuks on ka, et kuna me ei ole nii saare veel liiga palju kõndinud, aga 15 000 sammu kuskil päevas. Aga kuidagi su intensiivsus on madal, et siis nagu võttis ikka korralikult läbi. Väga head söögid olid. Võib-olla muidugi ei maksa igasuguseid ekstreemsusi proovida, et ma võtsin mingit lamba sisikonda või magu või mis ma seal võtsin, peast ei mäletagi enam. Et noh, hästi tehtud, aga ma eelistaksin klassikalist jürost või siis sulakit või midagi sellist, et mõningad asjad on parem jätta proovimata, aga kuna ma proovisin, siis oli väga hea. Teist korda ma ei võtaks seda. Siin väiksemad saarte peal nagu Naxos tasub arvestada sellega, et päris mitmed poed ja söögikohad veel mitte, aga ennegi poed pannakse siin pärastlõunaks kinni mõneks tunniks. Kuskil mingi 2-3 paiku umbes. Sõltub kohast ja umbes 6:30-7 niimoodi. Et siin tehakse ja siis selle võrra nagu õhtul hiljem avatud ka, et see mingi 11:30-12 vabalt. Et siin elu käib ka õhtu poole.